The Hakha Times le holh thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Chin ramkulh ukhruainak Council Chairman Pu Terence Sang Mawi nih khui a nunnak a liam. Ralkap cozah Myanmar rampi nawlngeihnak a lak hnuah Chin ramkulh Chief Minister Salai Lian Luai aiawhtu ding in Chin ramkulh ukhruainak lei Council Chairman Pu Sang Mawi nih khui cu 2021 February ni 11 zing ah lungzawtnak in a nunnak a liam tiah kan theih. Ralkap nih February ni khat ah Myanmar rampi nawlngeihnak cu a lak i February ni hnih ah ramkomh ukhruainak council a ser colh. Myanmar rampi huap in ukhruainak council chairman cu Senior General Min Aung Hlaing a si. Ramkulh le ramṭhen ukhruainak council sermi ah Chin ramkulh ukhruainak council chairman cu Pu Terence Sang Mawi Nikhui rian pek a si i February ni hra ah khan Naypyidaw in a rak tlun i ti aa kholh dih hnuah a it. Zing suimilam pasarih ah meeting a ngeih ding a si i a tupa nih a va thawh ahcun a rak thi cang. Amah hi a hlan ah lungzawtnak a ngei cangmi a si. A ruak cheknak an tuah lio a si i Falam ah a pu le ṭhal pawng ah ui a si lai tiah an chung pakhat nih a chim. Pu Sam Mawi Nikhuai cu February ni thum in rianṭuan hram aa thawk i a luancia nihnih ah khan Naypyidaw ah meeting a kai. A rak kir February ni 11 zing ah lungzawtnak in a nunnak a liam hi a si. Rian a ṭuan hi ni riat chung lawng a si i a thih ah kum 60 le kum nga a si. Pu Sam Mawi Nikhuai hi Falam peng Lumte khuami a si i NLD cozah chan ah Chin ramkulh biaceih Hluttaw biaceih bawi rian a ṭuanmi a si. Pu Sam Mawi Nikhuai a pu hi Chinmi chungin British ralkap ah a pakhatnak bik pu hmu a si i Major Kap Cung a si. Pu Sam Mawi Nikhuai i a pa zong hi Chinmi lakah doctor a hmu hmasa bikmi Doctor Nikhuai a si tiah kan theih. Chin ramkulh thimnak zung rianṭuantu upa cheukhat an tlaih hna. Chin ramkulh thimnak zung rianṭuantu upa cheukhat cu February ni hra zan suimilam 12 hrawng ah an tlaih hna tiah thawng kan theih. Chin ramkulh thimnak zung lutlai U Uk Nawl, pengkomh thimnak zung lutlai hna, peng thimnak zung lutlai hna tel tampi tel in February 11 zan suimilam 11 hnu ah palek le ralkap nih an inn ah kalhnawh in an tlaih hna i minung pazeizat dah an tlaih hna ti cu a fiang rih lo. Biahal ding kan in ngei hna tiah an tlaih hna hi a si. Hi kong ah tlaih a tongmi chungkhar pakhat nih kan it cang ruah lo pi in an ra. Chikkhat te biahal ding kan in ngeih hna kan zul ta u an ti thaizing ah a ngah lo ma zan tlai hnu pi ahcun kan ti hna zong ah an duh lo. A pa hi a dam lo tuk fawn i kan thin a phang ko tiah Dhaka Times ah a chim. Myanmar ram nawlngeihnak ralkap nih a lak i thimnak me phichuak ruangah a si tiin an ti i hmundang lebang ahcun thimnak zung rianṭuantu hna an duh lo bu in ralkap nih min an thutter hna ti zong thawng a leng. Election ah aa cuhmi pawl zong ralkap nih uknak hramhram an lakmi duhlonak langhtermi ah i tel ve hna sehlaw ka duh tiah Salai Van Bawi Lian nih a chim. Tuten ralkap nih uknak an lakmi duhlonak langhternak ah ram pumpi thimnak ah aa cuhmi vialte hna zong i tel kho ve hna sehlaw a ṭha lai tiah Salai Van Bawi Lian nih a chim. Thantlang peng CNLD in aa cuhmi Salai Van Bawi Lian nih atu duhlonak kan langhtermi ah hin mino lawngte kan i tel. Upa pawl zong kan ram thlennak ding ah i tel ve hna seh ti ka duh. Biaknak lei zong nih rawl ulh thlacamnak in siseh cozah rianṭuantu pawl zong nih CDM in siseh MP ah kan thimmi hna le MP aa cuhmi vialte zong si hna seh i tel hna sehlaw ka duh tiah Ṭha Kha a chim. Myanmar ram pumpi ah ralkap nih uknak an lakmi duhlonak kan langhtermi ahcun teinak kan hmuh pinah hmailei zong ah ralkap nih uknak lak kho ti lo ding dirhmun zong a phan khomi a si. Atu duhlonak kan langhtermi hi kan lung a hmuih tuk ko nain a cheu hrawng cu duhlonak langhter sisehlaw a ṭha hnga tiah ka ruah tiah Salai Van Bawi Lian nih The Hakha Times ah a chimchap. Duhlonak an langhter lio ah tlaihkhih um sual a si ahcun Myanmar ram UN zung pehtlaihnak phone number 09 786 465 405 le pehtlaihnak nawlngeitu U Ngi Ung ICRC pehtlaihnak phone number 09 506 5195 le U Sang Khung Khan phone number 09254 179 623 hna ah pehtlaihnak tuah khawh a si timi zong duhlonak an langhtermi pawl sinah na chim hna maw tiah The Hakha Times nih Salai Van Bawi Lian cu kan hal tikah kei ka dam lo caah nizan February ni kua meeting ah an chim ko hna lai tiah ka zumh ko tiah a chim. Teinak a si. Chin ramkulh cozah bank rianṭuantu CDM cawlcanghnak ah an cunglei upa hna nih an tlerhkhon hna tiah thang tiah kan theih. Chin ramkulh Myanmar Economic Bank CDM cawlcanghnak ah aa telmi hna cu an cunglei upa pawl nih an sian hna lo, an tlerhkhon hna tiah thang. Ralkap uknak duhlonak caah Chin ramkulh Myanmar Economic Bank rianṭuantu CDM cawlcanghnak ah i tel lo ding in an cunglei upa ramkulh bank manager U Htin Kyaw, Bangkok manager U Zaw Min Tawng le Chinmi a simi Pu Thla Hup le Pu Hram Cung, hna nih zung kai ding in an tlerhkhonh hna caah kan duh lo tiah Facebook cahmai ah an langhter cio. Cun Pu Hram Cung nih keimah cu Myanmar Economic Bank ah rianṭuantu pakhat ka si. Keimah kong ah thonghman lo a chuak. Bank ah rianṭuantu ngan bik zong ka si lo i chimphuannak nawlngeitu zong ka si fawn lo. Cunglei upa hna nawlpeknak in ka chawnhbiakmi hna le an ka halmi hna lawng a si. Tlerhkhonh a si lo. Tlerhkhonh ah a ruatmi rianṭuantu hna le mizapi nih ka ngaithiam hram u. Keimah cu mizapi rian a ṭuanmi ka si bantukin mizapi lei ah ka dir peng tiah The Hakha Times ah a chim. Myanmar Economic Bank rianṭuantu hna cu zung a kaimi cheukhat an um i a kai lomi zong an um tiah kan theih. Matupi khuachung ah pehzul tein ralkap uknak duhlonak an langhter lai tiah kan theih. Chin ramkulh Matupi khuachung ah ralkap nih Myanmar ram uknak an lakmi duhlonak langhter cu pehzul peng ding in an i tim tiah theih a si. Matupi ummi Sangkhua bawi pakhat nih February ni hra ah minung thongkhat hrawng zing suimilam pakua in suimilam 12 le cheu tiang Matupi certual in Cambawng lam tonnak tiang lam an zawh. Cambawng lam tonnak in certual tiang an kir ṭhan i atu cu an dih cang. Thaizing zong an peh ṭhan lai i ngol loin kan peh ṭhan lengmang lai tiah ralkap duhlonak a langhtermi nawlngeitu pawl nih The Hakha Times ah an chim. Hi duhlonak langhtermi ah minung kum 30 le kum nga tanglei lawng an i tel pinah ngandamnak lei rianṭuantu, fimthiamnak lei rianṭuantu hna le a dang cozah rianṭuantu hna zong an i tel tiah theih a si. February ni hra cu Chin ramkulh khuapi kip ah ralkap nih hramhram in uknak an lakmi duhlonak langhter an tuah cio lai tiah theih a si i Myanmar ram chungah ralkap nih uknak an lakmi duhlonak an langhter ruangah minung pahnih an thi cang tiah theih a si. Thawngpang tawi ka rak chim lai. Hakha ah ralkap uknak duhlonak cu zung cheukhat le mizapi minung thonghra leng nih lamzawh in duhlonak a voilinak an langhter ṭhan. Hi lamzawhnak ah Chin ramkulh penguk zung rianṭuantu hna, sianginn sayasiamah te hna, sii-inn rianṭuantu hna, Hakha University, a dang sianginn hna, cozah zung dang hna, Hakha mino hna le mizapi hna an i tel. Hi lamzawhnak ah an aumi cu ralkap uknak rawk seh, cozah rianṭuantu hna CDM ah i tel ding, zungkai lo ding, federal democracy hmuh ding, tlaihkhih a tongmi hna thlah ding tibantuk in an au tiah kan theih. Tuten The Hakha Times Laiholh thawng chimnak cu hi bia in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Elizabeth ka si.